Wajah kulit. Duran kulan. Wayu kena lagi kulit. Cik, bercanda kan? Man sira walungan. Kami rasa suba teka dini di umahné I Walu. Inggih, Ratu Gusti Tapih. Gusti Patih, Gusti Tapih. Sri Buddha muni. Aja. Daweg kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Mamitang lugra titiang dané Gusti, duaning niki parekan ruéné sareng tetika sampun jagi nyapa nyuwun sakonan. Durus, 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 Mida. Iya, Jeng. Wih, cara motor GP ini. Ada nang nyongcret. Yén kadi rasa ngiring anaké wikan, Sriang Galang asan. Oh, Winur Sitayatri. Inggih, durus paungangan Palungguh Ratu titiang sampun sayang. Inggih titiang. Inggih, durus, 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 paungangan. Inggih titiang Ratu kaulan Palungguh Gusti Tangkilan. Inggih, Tung. Wah! Tolak, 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 tolak. Nggih, kénten, Tung. Apa kénten sih? Tadi gitu. Ini bang orang kénten, Tung. Deleng, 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 deleng. Tepuk, ya, boleh, boleh, Mas. Oh, inggih, Tung, inggih, sampun, sampun. Wah! Nggih, titiang. Loh! Ya. Bro, bawat siwang ati. Sampun, Tung, sayu abdi angot. Nggih. Kakon yang parang. Yén reraan riki cai ten wénten tu. Ring dija minab reraan tiang. Weruh wénten di kamar. Waduh. Dija to. Jiwa di tengah ngalah. Awan pura-pura apa ngorain di tengah alas ya. Ring yén reraan titiang ring tengah alas. Dané Gusti Patih Waluya kadi Sang Hyang Maung Patih. Mana misi? Luar liwat warga lagi. Hanya patut. Sino. Hei. Wah, boya tu pertanyaan, Pak. Bareng dija jagi rerehang titiang. Apa mawinan buka kéto? Apa dija rerehang titiang? Apa? Apa? Kéto mau mana belog-belogan? Hah? Ini anu. Ayo, kayek saturan corakan nira. Inggih, patut. Luar biasa, luar biasa. Patut. Apa ya tu petang yang makan? Duaning yén ton titiang pada bawan rakriana patih, luar pinakati macan gadinge diriki ring Kediri Raja tan wénten nyameng pada buat para bawan dané Gusti Patih nika sané makawinan luir makadi marga raja mapalembahan nangan pada wong. Oh, tiang ya tu karuna karuri kula patih. Patut, patut. Mapan juga iwulun riwus anu nelaken jatuh punang satwika. Mapan satwika yati kaji. Iya pamanguhaken kamu. Wéh kumayaken perasaan. Wih, sayuwakti madaging kadi. Del sabuh wacanan Palungguh Gusti. Betuan mangkat. Betuan. Wah, para bawa sura bawa ketekaning kamu. Duaning punika raris Ida Ratu nunggalang sané mawasta satwika, matemahan metu ikang pada bawa, metu ikang arjanan Palungguh Gusti. Ya. Wah, lamahan tan medaweg kanan kanan. Wah, enak matan-matan. Tuturi lampah sira tuan di polayan ira awitah witah. Inggih, Gusti Ratu mamargi titiang ngiring. Wah, enak, segera, segera. Sing udiang tu. Udiang tu, udiang tu. Oh, aja tu, aja tu, aja tu. Masa duran tu, masa duran tu. Oh, aja semawa. Masa duran semawa. Ayo kita nulari kemarian. Buka panitia pura rumah. Wah. Ya. Terus. Wah, segera, segera. Aduh, rematik suud awak. Ayo. Bes keras. Wah, jekulun, jekulun, jekulun. Apa saudé? Duran, isinné duran. Oh, isinné duran. Wah, jekulun. Duran kulon. Wayu kéné lagi kurian. Cik bercanda kan aja. Baik. Dah pada lelek. Ayo, terus, terus. Sampun, sampun. Inggih, Ratu, Ratu Palungguh Gusti. Lungkarayang pinakadi titiang kaulan Palungguh Gusti. Para sangga purun-purunang déwék matur ring mukonan Palungguh Gusti. Wéntené titiang sakadi wau, garanta garuduk titiang nyangera kadi sapaminggilan anggan tadi. Boya ja sangkaning purun pramada. Sakéwanten nika anggén titiang nyugjugin kayun Palungguh Gusti duaning tuun titiang ri sapawijilan Palungguh Gusti luir kadi Sang Hyang Surya katawa dening méga remerem tata wedana. Napi wénten sungsune sajeroning adnyana durus baosang sareng. Wari, wari, wus karema saturang curahane. Wari. Inggih titiang Ratu. Kaya, kaya saturan. Inggih, sayuwakti madaging. Yata mabener yata. Saja. Satepung pinarayuda. Matanana sing sanggen tengane. Paman, sugra titiang ojah Ratu. Cara atur pamane mara, kéngkén ja aselem kuku, atepunge makeber, sing pelih pen paman narka buat kayun gelahe cara jani. Yén dados titiang uning napi sané makawinan durus-durus eleng wacana lagi. Mirip cai suba ning murda. Mirip cai suba ning paweledeg ikang werda. Wénten kabar iriki sampun ring jagat Kediri. Melah wonten ing Kediri lagi. Inggih patut Ratu. Wuri wus pamemasaken perut diri. Kadi rasa nemu gelang tetujon titiange tangkil ring bupadan Palungguh Gusti. Duaning nika sane pacang tunasang titiang, Ruk jagat Kediri Raja napi sané makawinan ledang. Menawa kita makarwan karinikan, Paman. Mirib Paman ajak telu sing masih nawang, Paman. Ruk Tiranath. Mula wonten ing Kadiri Raja tanen. Wuri polak diatus diri. Mara mata koyeng tirah diraja. Uwuk né lantas dini ada jagat Kediri né. Sing ada jelén yén Paman ulian molah ya i. Walu nada ya tuang awih. Gering ya tekayu. Sing ja ada lén pangkuluning wicarané, ané ngaénang ngrereh gede Kediri, mara singgih iraga ané kasengguh walu ngateng irah. Mapan risukan, awak solah kena tekunang pengalaman. Metangyan angawé merang yatur itu pasir walian. Sing ja ada lén ulian bani raris ngaris. Idan kadi sapunika, kadi del sabah. Ayo, ayo, berilah pasir aku bakal. Dut, kadi sapamargan Ida Sang Kumbakarna. Suba tawang lakar ngarepen musuhe. Musuhe suba kasub-kasubung ditu di jagate. Patut. Tuah pituri mula tawang lakar. Patut. Nanging tan abela pati lawan sira. Kéwala tan mabéla ring Sang Naranata. Kumbakarna abéla pati lawan Panukarana. Dané Sang Kumbakarna tuah mélané ngani badan gumi, mélané ngani badan jagat. Nyak dadi apa adané secara pengebah caru sing kéné? Ya. Mula dadi ané madan pengebah. Buka raosé marang Wong jagaté nyén sané paling simalung. Tuah duwéné. Né nyaga, né ngamang jagaté bukan. Patut, Ratu. Yén panjang jagaté kenika pancabayan. Tuah Ratu pinaka bemper gumi. Oh, bemper. Ha? Pangamang-amang ané sing malu lakar kena. Wah, yan kuning mangkat. Nggih. Bangun cai. Nggih, yang ngiring. Ing ulun yata natan pepilih. Sedinane menidu. Wah, wiparayane rejuk pucuk lihat kebaruan tengah dirah-dirah. Nggih, Palungguh Gusti, yén sampun Ratu nénten mapilih déwasa sadinaning mangkin jagi mamargi. Wajah Makuti, Amarajaya, ya Gusti. Oh, ya kadi sapunika pikayun Palungguh Gusti ring Siwa Dwaran Ida Asumsun. Wah, enak ya Gusti. Dengan durus. Wah, iya. Wah, wah, ya, Gusti. Wah, enak, ya. Nawegang titiang dados majanggelan pamargi wénten napi niki? Waduh, ari lampah sira tuan semaya. Wah, sing Jawa bedaya saget suba lantas deket. Mriko pimroro dakel yatu sami. Makiluk peno malipet ana cebuh suba saget deket. Wus prapta yatu marwan dari kanak ancak-ancak kira-kira. Sampun wénten raris anggan Palungguh Gusti riki ring ancak-ancaké Kediri. Wéh, wéh, wus prapta yatu. Weruh wonten ing wisman sira walungan. Kadi rasa suba teket ini di umahé I Walunada. Nanging da jejeh. Titiang ten taén takut yén sampun ngiringang Palungguh Gusti. Wah, hebat ponakan. Boleh-boleh paman aja dulu, paman. Ruan. Tapi wénten. Akan dening sira Begawan. Atemaken yata Ibu Taruna. Yata anawe kering kepantesan yata. Mat panugrahan ring Brahma. Hyang Brahma nunas panugrahan I Walu Nadekma. Gaé panes. Wani wiliman ya gangyaning Betara Wisnu. Yan I Déwa nyiwi minakadi linggih Ida Hyang Betara Wisnu. Oh, Bagawan Mercukuna ya tepawin main. Bagawan Mercukuna ngamang I Déwa panugrahan. Matanian, yata kita manadi yata ibu. Dadi I Déwa ibu dengan. Yata angawe kita gering. Ai, gering ko agaman di bumi. Yan kita nyiwi Raja Hyang Hyang Iswara. Yan ring Ida Betara Iswara, I Déwa ngaturang sembah pangabakti. Wéh, panugrahan dening Hyang Hyang Bagawan Kasyapa. Olih raris panugrahan ring Ida Hyang Bagawan Kasyapa. Wah, awé yata kita gering tumelada. Gering kumalana kagelaran I Déwa ni ngidang ai jagat kita gering. Prasama yata kawisésan, buat mawruh yata di Serangkas. Makanya kadi rasa kawisésan I Déwa ni tiang semenawan. Yan metu gedé yata ambar-ambaran Siwa Dwaran. Pasuapi uli Siwa Dwaran I Déwa ni. Mangaran liak jejaringan. Liak jejaringan tu adané. Gumilang yata marwatan kanak tungtung ing désa. Kadi rasa pakabarbar ditu di tungtung-tungtung ing désa ni. Yata manadi kita liak waringin sungsang. Waringin sungsang yan gegelaran I Déwa. Liak yata metu gedé marwatan kanak désa. Uli di panyingakan I Déwa ni pasuapi bukan ada. Brahma Kalantaka ya kita marwah. Brahma Kalantaka yan gegelaran I Déwa ni. Yan metu gedé yata marwatan kanak cakep. Tapi nu? Uling di bibih té masuapi. Yan I Déwa masuang api uling bibih. Tapi kegelaran. Yata natanen liak sumedang ya. Liak sumedang kegelaran I Déwa liak. Yan metu geni yata marwatan kanang kanan. Uli di kuping I Déwa ni pasuapi. Ngabar, ngabar. Mercu Kuda Wijaya yata. Mercu Kuda Wijaya. Yan metu geni yata. Mara wantah di kanang kerokan. Uling di kolongan I Déwa ni pasuapi. Yata ngecek-ngecek marwatan di kanang pertiwi kala. Bentar ya di kanang siti. Wéh, kaya rasa medal di pertiwi mapiakan tanah ni. Monto makan yata iliak. Pesu uli di tanah ké batemakan liak kumpul sida. Wah, makana, makana prasama kawisésan. Wah, mawruh kaya teki sirang pati. Suba, suba tawang I Déwa né, waké mai sing jeblok, suba tawang mungkin kawisésan. Walu Nata. Yatna, yatna kita namung. Walu Nata. Siaga, siaga, I Déwa. Yata tanurunan pejuang yata kita. Sing buang terjadi. Turun, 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 Sang Ratu, alon-alon. Puputang, puputang wicara niki. Waduh, lagi. Nembak aku dening watek wang sumedang masabe. Sip, sekolah, sip, sekolah.